Sabana giko, nyo adaik bakaciak tadi, anak rajo asa basa, anak puti sumber, adaik kito tantu ganti. Jadi, pola secara adat tu tetap garis horizontalnyo samo, tapi bungo cabang beda. Contoh, Uda mananam asam, sangenek buahnyo. Baa, karano ndak Uda pupuak. Ambo tanam lo asam, tapi bibit samo, baa kok banyak buahnyo. Ah, tergantung manusia, oknum. Baik, dunsanak ambo di ma sajo barado, ambo pado siang kini ko basamo salah seorang tokoh pemuda atau tokoh PKDP maupun tokoh generasi muda Pariaman yang berada di Kota Pekanbaru, yaitu kakak ambo, Kakanda Hendra Moracan. Alhamdulillah, beliau juga diamanahkan oleh organisasi kepemudaan di Pemuda Pancasila Kota Pekanbaru sebagai Komandan Koti atau Komando Inti Pemuda Pancasila Kota Pekanbaru. Itulah bincang-bincang singkat kami berkaitan soal adat istiadat. Mungkin dalam penyampaian ini ada kurang lebihnya. Mungkin hanya itu untuk sementara yang bisa kami sampaikan. Dan tunggu saja kelanjutannya. Terima kasih, bersama Ajo Aris dan sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, di daerah lingkaran buak, di hutan nan tadi, kito harus marapek, mandatangi tokoh-tokoh, walaupun ilmunyo satu bahasa, tapi perlu kito cek motivasi dan cernanya. Jadi kalau urang manyampaian, berarti urang sayang. Tampuang aja lah karuang. Iya, iya. Jangan dibantah dulu. Beko tergantung kito mempertimbang. Mano porsi yang bagus. Kalau dibantah langsung katiko diagiah urang tu, heboh jadi. Rugi awak. Iya, rugi awak, iya. Padahal ko yang diagiah urang ilmu kan. Iya. Indak mambayia. Iya, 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 iya. Jadi ambo mungkin amak tahu. Ambo ndak mangarti setelah dulu, ambo ndak. Cuma setelah ambo pelajari, mau amak ambo gaya. Nah, mangko tabiklah motivasi awak untuak batanyo dan batanyo. Wakatu tu masih bujangan atau baa? Ndak. Kalau lamo kan? Itu kan lamo dah. 2001 ya, Mak, eh. Nah. Dulu giko ni. Alah tasimpilang, alah kanai, mangko ka mailang. Iya, iya, iya. Jadi, bak kecek tadi, ujuang tawek pangka tawang, rumah nampak jalan. Di sinan awak kanai. Kuang sisiak tingga di buku, kuang tarah tingga di matan, kuang tanyo tingga di guru, mati suwek lah ilang, ndak kama kito ka batanyo. Iya. Jadi, mulai saat kini, Ri, ko pasan ka awak ke depan tu, kok nyampang, sarangguik tabo di baliang, sarantak dagang ka pulang, guru barangkek di sia awak. Selagi guru ada, manfaatkanlah. Iya, iya. Guru tu tidak membataskan umur dan tidak membataskan usia. Siapapun sajo tu buliah baguru. Walaupun ketek, walaupun gadang, kalau ilmunyo lebih, tu ambiak. Iya, ambiak, ya. Apa yang mandi udah? Iya, paham lah. Paham bana. Jadi kalau bisa ke depan itu, kalau memang kito nyo giko, yang namonyo adat istiadat tadi, bak pepatah mangatokan, dari darek pun ka rantau, bahkan di daerah, di mano pun daerah, generasi Minang ko telah mempunyai kemampuan. Dan bak kecek tadi, lima bumi dipijak, sinan langik dijunjuang. Nah, jadi di situ tulah kito akan mediasi dengan masyarakat setempat. Jadi kalau kito mediasi dengan masyarakat setempat, tentu kito bisa menempatkan diri posisi yang awak punyo. Jadi sampaikanlah sesuai dengan karakter kita dan ilmu kita kepada rekan-rekan generasi-generasi. Jadi, ambo berharap, ambo caliak sosok bibit bobot ketokohannya ado di adiak ambo. Jadi, ambo berharap ke depan tu ado generasi yang muncul bak kecek tadi, tumbuah indak batanam doh, gadang ai kito lambuik. Untuang inyo babuah labek, badaun rindang, dipakai urang nagari. Jadi, adiak Bak kecek tadi, sabuang kalah kampuang tajua, sabuang manang kami nan mudiak. Ya. Jadi kalau tasabuik jo si Ajo Aris, si Eri, tu adiak ambo. Di ma pun tingga, ya? Di ma pun rantau, ya? Buliah tanyo. Kok ang, kok seandainyo Uda kini ko di Jakarta, ang ka Pekanbaru, ang cari namo si Eri. Tu adiak Uda tu, tanyo ka inyo. Jadi ko, jadi maruah ko ni tidak dipandang pangkat dan jabatan. Kalau lah tatitiak jadinyo lauik, tagado jadinyo gunuang, itu ketentuan dari Maha Kuasa. Buliah si Eri bajalan-jalan ka kampuang. Caliak di salingkaran kampuang tu, kasado batang karambia ko nan tumbuah sakek. Paliang ciek-ciek. Ah, itulah kenapo batang karambia tu ditumbuah sakek. Karano iko adolah kalabiahan dari Tuhan, kan. Ado lo tumbuah batang di ateh batang. Iya. Jadi, kini ko si Eri manyanguak jo di aia nan tanang, jan di aia nan dareh. Kalau di aia nan dareh, kito anyuik. Manyanguak se lah di aia nan tanang. Banyak urang kan maagiah. Tingga tagantuang di kito. Bak kecek tadi, samua talangkah kaki nan suok, kito masuak ka sarugo. Talangkah kaki nan kida, kito masuak ka narako. Jadi, langkah jo lah kaki nan suok ko. Jadi, insyaallah, ka depannyo adiak awak, awak bangga awak. Karano ketokohannyo ko ado, Mak. Jadi, kito harus mandukuang. Jadi, mungkin kalau ado pun juga banyak saketek, mungkin dah kan. Amak kalau ado lo, kalau inyo batanyo, sampai. Iya. Jadi, nan ateh ilmu ko, biar ilmu ko bergenerasi dan generasi-generasi. Nan disabuik, dibubuik, indak layua, dianjak indak mati, iko ko lah nan berkembang. Jadi, regenerasi itu tidak terputus, ya? Indak terputus. Nan dibubuik, ya, indak mati, dianjak indak layua ko. Nan dikatokan regenerasi. Ya. Jadi, kalau inyo terputus, berarti dibubuik layua. Dianjak, dibubuik mati, dianjak layua. Kenapa? Tidak ada lagi. Kalau inyo lah mati. Iya, iya. Jadi, ado istilah patang yang awak danga, seorang pemimpin yang bisa melahirkan generasi baru, itu adalah pemimpin yang baru mantapnyo, katanya. Pemimpin tu kan ada. Pemimpin tu bukan dari jatinya, orang pilihan. Contoh, mungkin baribu urang Piaman nan ado kini saat di Kota Pekanbaru. Mungkin kalau cobonyo ketek, banyak yang berkaprah malang melintang di dunia. Adat nan mangarti sagalo bahaso, sagalo cara. Kenapa ke di beliau dipilih? Karena orang pilihan. Iya, iya, iya. Itu memang ado, lah ado, apo, kalau tibo di Nabi, mukjizat semua itu. Lah tampak ketokohan tadi, ya. Jadi, mudah-mudahan kalau kita mempunyai ilmu sesuai dengan bakat, sesuai dengan kriteria awak, itulah yang ditempatkan. Jadi, tukang sate jan diarok lo manjadi tukang ameh. Iya, iya, iya. Harus punya proses mempelajari dulu. Kalau ingin ang ka manjadi tukang ameh, ang balajar tu. Tukang ameh, ang kiro jadi tukang sate. Iya, iya. Ang harus balajar tukang sate. Kalau ndak, ndak ado urang bali. Jadi, insyaallah, bisuak ambo yakin dengan generasi ke generasi, kalau lai ado sosok pimpin untuk mengembangkan seni adat dan budaya awak, insyaallah terrealisasi dengan baik. Jadi, bisuak mohon awak itu berjalannyo PKDP, nanti kita bentuk tim atau pengurus sesuai dengan pendidikan adat, seni, dan budaya. Jadi, narasumbernyo kita cari yang orang yang berpengalaman, orang yang tahu, yang bisa menyelesaikan secara adat itu menjadi narasumber kita. Narasumber, ya. Banyak. Jadi kalau kita, maaf, kalau kita berpanutan ke buku, buku tu betul. Tapi, bak kecek tadi, kunci simpang balahan kuduang ketan. Nah, bagai kunci di dalam suatu ilmu itu, Berkah dalam satu ilmu. Terletak daripada guru, ya? Daripada guru. Iya, iya. Kalau ndak berguru, berarti samo jo rumah tampak, jalan indak tahu tadi. Ah, jadi kan luas. Hidup tu, walaupun di buku kito tetap berguru, samo guru. Tapi guru yang langsung, ada, ya, langsung, dan guru yang dibaca. Ya. Jadi guru yang ada penyampaiannyo beda, guru yang dibaca penyampaiannyo beda. Iya, iya. Kalau guru yang dibaco detail, guru yang ndak dibaco lah, yang langsung detail. Detail, ya. Kalau yang guru apa, yang tersurat, yang tersurat. Tersurat. Kalau baguru langsung itu dikurahnyo, dikaluanyo gitu, diuraikan. Bisa kito batanyo, jawab tanyo. Dalam ciek baris bait tu banyak kurahan gitu. Insya Allah. Ah, kalau bisa generasi-generasi pemuda Pariaman, umumnyo generasi muda gempar mempunyai wadah nilai-nilai budaya yang kita mau dikembangkan dek nenek moyang awak dulu, itu akan bangkitkan, manjapuik nan tatingga, mangampuang ya. Mari kito basamo-samo membenahi dan berguru untuk pendalaman ilmu tentang budaya kita. Jadi, ambo menghimbau ka bangke generasi-generasi, iko adalah satu wadah di mana kito bisa untuk mengembangkan budaya, untuk mengkaderkan dan mencerminkan kepada anak kamanakan kito nan lahia di rantau urang. Iya, bisuak tu dimasukkan ke dalam sebagian program lah, ya. Ya, program. Jadi, bisuak, Adinda, kalau ado bisuak ada pembicaraan masalah adat, sampaikan. Ke narasumber tu, ya? Ke narasumber. Ambil ilmunya. Ah, ambil. Itu. Jadi, dan satu lagi, kalau ada perkumpulan forum membahas masalah adat atau membahas masalah pengaliran, apa, organisasi, itu harus kita berikan usulan.